Salam sejahtera, salam damai, dan selamat mendengarkan firman Tuhan pada hari ini. Semoga pelajaran-pelajaran yang kita dengarkan ini dapat membantu dan menolong kita agar lebih teguh di dalam iman kerohanian kita. Mari kita sama-sama berdoa. Tuhan Yesus Kristus, Tuhan yang penuh kasih, yang memberkati, yang melindungi dan menjaga dengan baik diri kami ini. Saat ini kami berdoa, pimpinlah kami, berkatilah kami, agar kami lebih teguh dalam iman kerohanian kami dan dapat memahami firman ini dengan jelas. Di dalam nama Yesus. Amin. Judul renungan, Kuasa Tuhan, Januari 21. Roma 1 ayat 16, Injil adalah kekuatan Allah yang menyelamatkan setiap orang yang percaya. Perkara pertama yang saya lihat adalah percikan api di pergunungan yang beberapa batu jauhnya. Kemudian saya melihat kepulauan debu dan habuk yang besar. Pada ketika itu, gegaran angin pertama melanda kereta saya. Dan saya sadar bahwa saya telah melihat satu letupan yang besar. Penyebab kepada letupan itu adalah dinamit. Perkataan itu berasal dari perkataan Yunani dunamis yang bermakna kekuatan. Paulus menggunakan perkataan itu di dalam Roma 1 ayat 16. Berhubungan dengan pekerjaan keselamatan dan menyampaikan fakta bahwa Injil membawa kekuasaan Tuhan yang mana hanya kuasanya boleh menyelamatkan individu-individu daripada dosa dan memberikan mereka kehidupan kekal. Salah satu sebab Paulus tidak malu terhadap Injil adalah karena ia disertai dengan kuasa Tuhan. Dan satu perkara yang ingin diperjelaskan oleh Rasul itu pada bab awal Roma adalah bahwa manusia tidak boleh menyelamatkan diri mereka sendiri daripada kesan negatif dosa. Walau segigi mana mereka berusaha, mereka tidak dapat membebaskan diri mereka daripada keruntuhan moral yang ada di dalam sifat semula jadi mereka. Di sanalah kuasa Tuhan diperlukan. Dia boleh melakukan apa yang tidak boleh kita lakukan. Dan ini adalah satu kabar yang baik. Menurut Rasul itu, kuasa Tuhan ditujukan bagi keselamatan, satu perkara yang bermakna untuk menyelamatkan, menjaga, membebaskan, atau melepaskan. Ide asas adalah kuasa Tuhan dalam keselamatan menyelamatkan manusia daripada hukuman-hukuman dosa. Keselamatan mempunyai implikasi yang positif dan negatif. Negatifnya, ia akan di antara perkara-perkara lain membebaskan manusia daripada kemurkaan. Roma 5 ayat 9. Daripada permusuhan kepada Tuhan. Ayat 10. Daripada dosa. Matius 1 ayat 1. Daripada hilang. Lukas 19 ayat 10. Daripada kesia-siaan. 1 Petrus 1 ayat 18. Dari kuk perhambaan. Galatia 5 ayat 1. Daripada penguasaan iblis. Lukas 8 ayat 36, daripada penyakit ayat ke-48. Pada bahagian yang positif, keselamatan membawa kepada perdamaian dengan Tuhan. Roma 5 ayat 9 dan 10. Dan berkat-berkat yang banyak. Yesus menurut Matius datang untuk memberi keselamatan kepada umatnya. Matius 1 ayat 21. Keselamatan sebagai pekerjaan menyeluruh Tuhan, memberikan implikasi lalu, kini, dan masa hadapan. Dalam satu aspek, ia sudah dilaksanakan dan diberikan dengan kematian Yesus di kayu salib, Ibrani 7 ayat 27. Tetapi ia juga merupakan pengalaman kini, mereka yang menerima pemberian Tuhan dan belajar untuk berjalan bersamanya, Roma 6 ayat 1 hingga 10. Seterusnya, keselamatan mempunyai aspek masa hadapan. Ia tidak akan dilengkapi sepenuhnya, sehinggalah Yesus datang kembali ke atas awan-awan di langit. 1 Tesalonika
4 ayat 13, 18, 1 Korintus 15 ayat 51 hingga 55. Saudara-saudara, kuasa Tuhan dalam kehidupan kita sangatlah besar. Apakah kita menyadari itu? Apakah kita tahu bahwa Tuhan ada bersama dengan kita pada waktu ini? Semoga kita menyadari bahwa Tuhan ada bersama dengan kita selamanya. Mari berdoa. Terima kasih Tuhan di atas berkat-Mu. Penyertaan-Mu kami dapat mempelajari firman ini dengan jelas. Di dalam nama Yesus kami bersyukur. Amin.